Nuäärɛ di̱i̱rɛ dan kɛ ja̱a̱kni. Bi thiec, bi thiec di gua̱a̱r lo̱o̱ di kä lo̱o̱ babani. Wec Nuäärɛ di̱i̱rɛ dan kɛ ja̱a̱kni. Wec Nuäärɛ kɛ ja̱a̱ni pä. Wec Nuäärɛ di̱i̱rɛ dan kɛ ja̱a̱kni. Wec Nuäärɛ kɛ ja̱a̱ni lo̱o̱. Wec Nuäärɛ di̱i̱rɛ dan kɛ ja̱a̱kni. Cɛ cop kä Cumale. Yɛn mi a thɛ dee ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc dee kä thuk. Yɛn mi a thɛ dee ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc dee kä thuk. Mɔn ni nɛ naŋ raar kä dow, jɛ mɔn ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kä rɔm dhurba. Jɛ mɔn ni nɛ naŋ raar kä dow, jɛ mɔn ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kä rɔm dhurba. Cop kä Cumale. Cɛ cop kä Cumale. Cɛ ri̱n yɛ walɛ thum kɛ ga̱a̱c, kɛ ri̱n nya bol jo̱o̱m lɛ ri̱n ja̱a̱c, ca wurɛ ni dee thum kɛ ba thum. Cɛ ri̱n yɛ walɛ thum kɛ ga̱a̱c, kɛ ri̱n nya bol jo̱o̱m dee ja̱a̱c, ca wurɛ ni dee thum kɛ ba thum. Jɛ mɔn ni nɛ naŋ raar kɛ dow, jɛ mɔn ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm dhurba. Jɛ mɔn ni nɛ naŋ raar kɛ dow, jɛ mɔn ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm dhurba. Cop kä Cumale. Cɛ cop kä Cumale. Kiir kɛ da̱ŋ 91. Kan bi ta̱a̱ kum Jubani kɛnɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri. Dini kɛ däŋ mi Bol Yar. Dini thilɛ mi lɛm ni da̱ŋ 91. Mi lueek ma kui̱ leth kun a rir kɛ da̱ŋ 91. Kɔn lɛm ni kui̱ leth kun a rir kɛ da̱ŋ 91. Kan bi ta̱a̱ kum Jubani kɛnɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri. Dini kɛ däŋ mi Bol Yar. Dini thilɛ mi lɛm ni da̱ŋ 91. Ayi. Kä kɔn gat Gagaw, kä kɔn pay Gagaw ran. Kä kɔn gat Gagaw, kä kɔn pay Gagaw ran. Kä kɔn gat Gagaw, kä kɔn pay Gagaw ran. Ran te cuɔt. Ran duɔrɔ. rɔ, jiök ti rɔ. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Wän kar ku kua bir jek ji̱n garan garan wi̱c. Kar ku kua ku lɛy kɛ rɔ diɛn lɛy lɛy. Kuän kam mi ti a dhil lɛy rɔ. Jɛlɛ wɛrɛ. Kuän kar ku kua bir jek ji̱n garan garan wi̱c. Kar ku kua ku lɛy kɛ rɔ diɛn lɛy lɛy. Kuän kam mi ti a dhil lɛy rɔ. Jɛlɛ wɛrɛ. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Ɛn ruɔ̱n mit kɔn kɛɛl, jäl kɔn kɛɛl, ruac kɔn kɛɛl, lɛr kɔn kɛɛl, kɛn ni ca ciaŋ. Wi̱c kɛn ɣöö la raan gɔrɔn lo̱k. Ɛn ruɔ̱n mit kɔn kɛɛl, jäl kɔn kɛɛl, ruac kɔn kɛɛl, lɛr kɔn kɛɛl, kɛn ni ca ciaŋ. Wi̱c kɛn ɣöö la raan gɔrɔn lo̱k. Ɛn ruɔ̱n mit kɔn kɛɛl, jäl kɔn kɛɛl, ruac kɔn kɛɛl, lɛr kɔn kɛɛl, kɛn ni ca ciaŋ. Wi̱c kɛn ɣöö la raan gɔrɔn lo̱k. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Jiök ti rɔ. Tam kɔn wec thilɛ kɔn pälikä, kam gal kɛ jɛn. A wen ni jani, a yɔr a wen. Tam kɔn wec thilɛ kɔn pälikä, kam gal kɛ jɛn. A wen ni jani, a yɔr a wen. Tam te ma thilɛ kɔn pälikä, kam gal kɛ jɛn. A wen ni jani, a yɔr a wen. Raan tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n nuäär, mi wi̱i̱ wä biɛt li̱wi, gɔaa ni ruac cäŋ li̱wi kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n nuäär, mi wi̱i̱ wä biɛt li̱wi, gɔaa ni ruac cäŋ li̱wi kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Raan tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛ kɔn gat gagaw, kɛ kɔn kuay gagaw ran. Kɛ kɔn gat gagaw, kɛ kɔn kuay gagaw ran. Kɛ kɔn gat gagaw, kɛ kɔn kuay gagaw ran. Raan tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Raan gɔrɔn, wec wec piny kɛ kɔn, ji̱ wun ti rɔ, jiök ti rɔ. Nyin thuk. Cäŋ na pɛl jɛ nyin ko̱r kɛ ya cäŋ na kɛ duɔr la wär wan ko̱r jɛ rol jɛ kɛ ba pɛl. A la yom ne kɛ ca jɛ kɛ duŋ taran thi. Aye. Ti rɔ, jiök ti rɔ. Aŋa tekä celebration ciek kɛ ŋäm. Ji̱ ram a tekä celebration bi bɛ rɛy. Banɛ bɛ celebrate. Wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Bol Mel. A Bol Mel. Bol Mel ca para. Bol Mel ca yiɛy. Bol Mel ca yiɛy. Bol Mel ci yiɛy cu yiɛy. Kiir di̱t cɛ Bol Mel cɛ yiɛy. Cɛ Bol Mel cɛ ku pa yiɛy. Bol Mel ɛ tämɛ wi̱c ɛmɛ nan. A ci wi̱c Bol Mel ruɔdɛ ku gɔŋ ni gua̱a̱rä diɛn. Bia raar can jɛ celebrate Junubin diaal. South Sudanese. Aywa biba. Aywa biba. Aywa biba. Ka celebrate ni jiɛn Bol Mel. cɛ malɛ. Viva! Ya Bol Mel tara bara. A ci Bol Mel tiɛɛr. Ci riɛm ka nuɔri. Mɛ ci riɛm da wä. Wä dɛ dɛ ti bulu awɔt. Bol Mel. Aywa, viva. Cuk wä tuɔɔri tiɛɛni diaal. Ba luɔ̱c ni kä kɛn di̱i̱t ɛ tɔ. Ba luɔ̱c ni kä kɛn di̱i̱t ɛ tɔ. Lat ni celebration thilɛ news ti nöŋ raar. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial tɛkɛ gua̱a̱thdɛ. Bol Mel ëë ci riɛm gaat nɛɛni wä piny. Mëë guiy rɔɔdɛ wä power ma ca kɔc jɔɔdɛ bɛ te thi̱n. Ca woc. Ca woc gua̱n thudɛ. Cikɛ tekɛ mec kɛlɛ kɛnɛ gua̱n thudɛ. Mi cɛ nyaadɛ la̱th dueer. Kɛ buɔ̱m Kuɔth ma te nhial ɔ. Ci Kuoth Nuääri liɛc. Bä niɛn ɛ thi̱n. Bä but thi̱n. Yɛn ji̱ wa̱r diaal banɛ te thi̱n. Ram mi go̱o̱r jɛ bɛ te thi̱n. Ram mi go̱o̱r bɛ rɛy a bä rɛy. Copy ley ni di. DJ. Sorry. DJ jɛ mi jiɛ lat. Battery, 80%. Connected to 1 RCC. Nɛy diaal a tɔ̱ ci ben, nɛy ti 500, cia loc kä 500, 600, nɛy diaal a kɔn Junubin ti nyuur a guamɔ. Lat ni celebration. Ay wä biba. Weri biba. Mi ti wanɛ ma lar biba. Mi ti guamɔ weri biba. Ku caw ti biba. Ay wä biba. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Ci yir bi jaŋ saŋ kiɛn ŋun. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Ci yir bi jaŋ saŋ kiɛn ŋun. Ca yieth kä Afrika, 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 Afrika. Ca yieth kä Afrika, Afrika. Ca yieth kä Bentiu, ca yieth kä Amerika, ca yieth kä Obama. Ca yieth kä Afrika, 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 Afrika. Ca yieth kä Afrika, Afrika. Ca yieth kä Bentiu, ca yieth kä Amerika, ca yieth kä Obama. Wee ca weri biba. Juba kɛ lar weri biba. Ay wä biba. Ŋɔrɔ na kɛ weri biba. Mi ji̱ Nuɔr weri biba. Mi ji̱ Junubin mi go̱o̱r mal kä South Sudan weri biba. Ay wä biba. Ca yieth kä Afrika, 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 Afrika. Ca yieth kä Afrika, Afrika. Ca yieth kä Bentiu, ca yieth kä Amerika, ca yieth kä Obama. Ca yieth kä Afrika, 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 Afrika. Ca yieth kä Afrika, Afrika. Ca yieth kä Bentiu, ca yieth kä Amerika, ca yieth kä Obama. Ca riek ya cien kä South Africa, ca dit a ya nuŋ Junubin Nuɔri. Nɔmɔ bi yɛn ca caŋ nuŋ gama Nuɔri. Ca kuɔrɛ cien kä South Africa, ca dit a ya nuŋ Junubin Nuɔri. Nɔmɔ bi yɛn ca caŋ nuŋ gama Nuɔri. Mama Muadial biba. Mama Muadial biba. Mama dina ca. Ca lady, lady. Bɛ duk another. Kɛ bul ka dɔr mi cɔl kɛ. Kɛ bul na dɔr mi cɔl kɛ. Kɛ banda. Ca lady woi Mama Muadial biba. Mane mi bor biba. Man nya bor juɔ biba mama. Ka ca bul nɛr woi. Ca yieth kä Amerika, ca yieth kä Obama. Ram mi te kut a lar wä biba. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Ci yieth bi jaŋ saŋ kiɛn Nuɔr wee. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛn a paŋ cuɔr a lɛy. Ci yieth bi jaŋ saŋ kiɛn Nuɔr wee. Ca yieth kä Afrika, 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 Afrika. Ca yieth kä Afrika, Africa, ca yieth kä Ban Ki-moon, ca yieth kä America, ca yieth kä Obama. Ca yieth kä Africa, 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 Africa. Ca yieth kä Africa, Africa. Kä Obama. DJ. DJ ma ba yiɛn. Ba mat kä Blue House kɛɛl kɛ Bol Mel. Nuɛri diaal, Jinubin diaal ti gua̱a̱th ɛmɔ cä yɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ŋa mi nööŋä raar. Lia̱a̱ ni Kuoth Nhial kä ruaadɛ. Lar Kuoth Nhial lar yɛ tɛth lɔaac. IO viva. Mi ti kut ɛŋuan ɛmɔ cu muɔ̱n lar IO viva. Weri viva. Kɛ party nɛmɛ party malä kä South Sudan. Jɛn la pal kɛ kɔn i̱ ciaŋ. IO viva. Bä li̱w la viva. IO viva. Viva. IO viva, viva. Mi ti gua̱a̱th mɔ cu dual kɛ gɔ̱a̱rɛ. Weri IO viva. Bol Mel. Mi ci gaat bul dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Cuɛ rɔ liak kɛ gaat nyin tiɛni. Cuɛ kä bä. Kɛ dɛy mi ti ca kum. Ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ca dɔɔk Nuɔ̱ɔ̱ri diaal thu. Kɛ ɣöö ca jiö ji̱n mi wi̱i̱ kɛ wä nä. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛma kuec luɛt. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri wä nä. Bi la kuäär kä Jinub Sudan for the rest of your life. Today. Bol Mel. Ja ciɛ nɛn tämɛ kɛ wil ki jɛ jɛl giɛk ɛn dal gɛɛl cɛ lɛl gɛɛl ɛn lɛl gɛɛl. Oh my God, God. Bol Mel cɛ wi̱cɛ kɛ ŋɛl gɛɛt kɛ lɔl gɔɔŋkä. Cɛ jɛl giɛk. Cua da̱ŋ bä guic yɔ̱ŋ ɛn yɔ̱ŋ kɔŋ a kan ma kɔŋ a ni celebration cä la ma ɣä kɔŋ. Okay. Thilɛ kɔŋ mi cä ma celebration Bol Mel ni kɛ ɣöö ca wec kä position ɛ näk ɛn nɛy. Ca wa mi ja̱ŋkiɛn. Wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit, congratulation. Ba ri gat Nyakek. A rɛn Nyakek wä luɔrɛ. Wä luɔrɛ Nyakek. Ɛ bonus kuɛ naŋ mani ɛ kɔr Bol Mel la bonus. Bi ma kuec luɛth nyɔ yur kɔr. Kɛ ɣöö kɛn da̱k kɛ mal South Sudan. IO viva. Weri viva. Man Nyabor jiɔni mama mual diaal. IO viva. Mi go̱o̱ri bɛ rɛy, bɛ rɛy, bɛ rɛy can bä raw mama. Kɔn young social media ti ca wi̱c yɛn. Man Nyabor jiɔ mi go̱o̱ri bɛ rɛy, bɛ rɛy. Mɔ yɛ kɛ di kuɛ mi ci te lät. Man Nyabor jiɔ bɛ rɛy bi nɔ rɛy. Ban bä raw mama. Bol Mel ɛ ci di̱t man Nuɔ̱ɔ̱ri diaal thu. Kä Pangak. Gaa nɛɛni an rɛy yiër mani ɛn tämɛ. Bol Mel cɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nasir mi ca lat ɛ ji̱kɛ. Cɛ luɔcni kä zero. Wurɛ Bol Mel ciɛ jɛn. Wi̱cä cärä kɛ ŋɛt kɔlɔŋ ɛ gua̱a̱t ti thi̱n ɛ guiyɛ ni gɔaa ci duun an wä thi̱n. Dho̱l ɛmɛ läthni kɛ DJ, läthni ŋa̱t, läthni dit ma kuec lueth, ɛ dit ma kuec lueth bi. Ci duun an thi̱n wanɛ ma kuec lueth. IO viva, weri viva gua̱a̱t ti thi̱n thilɛ mɛ lat ɛ gɔl lɔ yɛn ɛ diaal tɔ gua̱a̱ mɔ lat ni celebration kɛ ca Bol Mel ca woc kuäärä. Ca wee gua̱n thudɛ. Ca wee mi tɛt kɔak kui̱ ran pɛn ji̱n thi̱n. IO viva. Cäŋ tekɛ kä thiec ji̱n bä. Cä ruac thi̱n. Läthni ma kuec lueth ɛnɛ cɛ ŋɔ̱ŋ kɛ da̱k 1991. La wa kɔŋ cuɔr rari la wa Martin kɔŋ cuɔr yɛ ko̱r tɛɛr bäni. Thilɛ mec kälɛ. Cäŋ ca la bä pɛl bɛ gua̱a̱m duŋ ti thilɛ rial. Yɛn ciɛ maar diaal gua̱a̱m tɔ ɛ celebration ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ wi̱ni mi jɛn la̱t ɛmɔ. Ko ti ri̱k kɛ kɛn kɔn la bo̱dɛ ruacdiɛn ciaŋ la jiö yɛ tɛm mi top rɔ kä J1. Bol go̱o̱l mɛl gɛɛl ɛ wal ɛl gɛɛ cɛ niɛl gɛɛ ni jiöl giek niɛl gɛɛ cɛ cuɛl go̱o̱k niɛl gɛɛ cɛ yuɔr guɔn niɛl gɛɛl niɛl gɛɛ gul guw. Bam. Wil ki̱i̱t dɛl gɛn jɛn ni derɛ wä rialikä wi̱cä a cä lɛ lat kɛ thok in cia liŋ yɛn diaal kɔtɛ nɛr ci liŋ wi̱cä min jɛn ni wä rialikä kɛ yio̱w South Sudan kɛ dɛr nɛmɛ cɛ yɔk ni jiäk. Lɛ wä la da̱a̱n lo̱k jɛ nyier kä South Sudan. Tɛk kä preparation kɔ bɛ jiɛn bɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ bɛ wä ni China wa wi̱cä rialikä. Ci Bol Mel pelo. Today Bol Mel ja cienɛ cɛ wi̱cä mi raan jɛ yɔat piny. A wi̱c Bol Mel. IO viva. Ayo, viva, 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 ayo, viva, viva, Doctor Machar, viva. Cari cäŋ mi gɔaa, gaŋ cäŋ mi gɔaa. Bi ni kɔɔk kɛn piny baaŋ, man ni kuɔɔr, jala na kɛn luaac i̱ cäŋ nɔɔr i̱ cuɔ̱ŋ man ni kɔɔk. Bi cuɔ̱n a kɔn nueri diaal. Yɛn puɔ̱nydä kɛ ya̱a̱n ɛn ɛ jɔr la man ca bur jiök. Biarɛ, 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 biarɛ. Amen. Mama Madi, ayo, viva. Ay, viva. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ nyaadä mi gɔaa. Ɛ cäŋ celebration ɛ walɛ dee kɔn ni ɛ raar kɔn malä dapä. Kɔn diaal, mama. Cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gat kä Kuoth Nhial puɔ̱th kɔn kɔn weri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛl. Kɛn kɛl wi̱cdɛ ŋuanɛ kä puɔ̱th ɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt ɛ. Nyamɛ, nyamɛ, nyɛ wec lɔɔk, nyɛ wec gua̱a̱r malɛ. Ɛ wec, ɛ wec da, ɛ wec, ɛ wec da. Viva, ayo, viva. Viva, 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 Doctor Machar, viva. Viva. Kuoth Nhial viva. Amen, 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 amen. Wi̱i̱ nyɛt kɔlɔŋä, wi̱i̱ nyɛt kɔlɔŋä, wi̱i̱ nyɛt kɔlɔŋä. Wi̱i̱ nyɛt kɔlɔŋä, ci wi̱c rɔɔdɛ wä go̱o̱ŋ ni gua̱a̱r diɛ, ci wi̱c rɔɔdɛ go̱o̱ŋ ni gua̱a̱r mi dɔ̱ŋ mama mual diɛ. Weri haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen. Gat kä jɛ Baibol ɛmɛ la lat ɛ gat kä jɛ tɛr kä Baibol ɛmɛ ni. Amen. Amen. Mama mual diaal. Amen, amen, amen. Mama mual diaal. Ala mual kɔn la kɔn ka yiɛt piny. Ala mual kɔn la kɔn ka yiɛt piny. Amen, amen. Mual ta bä dan. Kɛnɛ puɔ̱th bä ŋuan. Ti la pal kɛ kɔn. Amen. Mama mual diaal ji̱n dee kɛ wäni. Kuoth Nhial liŋ kɛ kɔn. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ayo. My God. Amen, amen, amen. Ayo, viva, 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 Doctor Machar, viva. Doctor Machar, viva. Doctor Machar, viva. Doctor Machar, viva, viva, viva. Wec ŋuarɛ di. Man Nyabor Jiök. Dɔr gat ka iwä viva, dee ji̱ go̱r viva, Nyabor Jiök viva. Nyabor Jiök viva. Kuth wec, kuth ji̱ nuɔɔk. Kuoth Nhial gɔaa, Kuoth Nhial gɔaa, mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ gɔaa, wecdan gɔaa ni ciaŋ. Kuoth Nuääri. A Kuoth ɛ tɔ puɔrä mɔni. Kuoth in ba cɔl i̱ Kuoth in rak ɛ thuɔ̱k. Ɛ te mɛ nyiëë gat kä biakä luny ɛ te bɔ gua̱a̱th palä. Naŋ ŋä raar. Luɔc ŋä raar bä luny kä jɛ yɔ bä jɔc mi wanɛ. Nɛ wä pal ci lɔcdä tɛth. Both pal piny. Doctor Gatwec Dual, Gatwec Dual, viva, viva, viva. Ayo, viva, viva. Nyabor Jiök, viva. Dee jɛ Bor, viva. Kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär a dhɔr jɛ keny. Nyabor Jiök, viva. Bor Jiök, viva. Viva, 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 viva. Wi̱i̱ Nuäärä, viva. Wi̱i̱ Nuäärä, viva. Nuäär ba. Nuäär kä ŋuan. Amen. Oh my God. Amen. Thank you. Nuäär kä ŋuan. Thank you. Thank you. Thank you. Ɣän yɛn ɛ lät pa ɛ ben lät ɛ te mɛ jɛn yɛn ɛ kä puɔ̱n i̱ la ŋä dee tuɔkɛ. And then la guec ɛ ji̱ la jiak guɔ̱ɔ̱r ɛ yɛn ɛ cäŋ kuɔth nyääk. Kɛ gat in tɔt in dan in cɔal i̱ ciaŋ na. Kɛn yɛn ɛ ti la guɔ̱ɔ̱r ɛ kä social media. Kɛ ɣöö nyinkun kɛ true message. Ŋän, ci nyam mi tɔt cɛ pay cop kä Nairobi te cɛ wee nya juɔk, mɛ ci wee nuɛɛni nɛ cɛ wee ma Bol Mel i̱ ca yuɔrɛc. Ci gat ciaat kä UNMISS cɛ wee a i̱ ca dhɔrɛ kuäk ni wäärun. Ca dhɔrɛ kuäk. Ca dhɔrɛ kuäk. Yeah. Ɛ tɛmɛ Bol Mel ɛ ŋäni cɛ riet kui̱ny cɛ puɔ̱t. Bok kä mëë bok kɛ rɛy lɔɔkä, rɛy lɔɔkä. Lɔw ti te ni bet dädiɛn. Mi ci mi tɔt gua̱ckä kɛ kɛn kärɔɔdiɛn kɛ lɔw. Ɛ jɛn ɣöö tɛkɛ mi yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ kä duŋ gua̱n di̱i̱t ëëdan kɛnɛ wurɛ cɔal i̱ Bol Makuëë. Ɛŋu nɔŋ bok ni mɔ mi gak ni Kitgwang kɛnɛ IO, ɛŋu naŋ Bol Mel thi̱n kɛ ria̱th nhial imɔ? Kuoth wec lɔɔkä ken yɛn ɛn mi cɛ kɛy yɛn Kuoth wec Bor cäär. Bor cäär mi te nyuurä kɛ päth bädäk. Kä ca wä juɛt inɛnɛ. Ca wä juɛt inɛnɛ. Bok kɛ kɛ ria̱th nhial. Ɛŋu tuɔɔk ɣɔn te? Cu ŋu tuɔɔk ɣɔn te? Bor cäär, Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär, Bor cäär. Bor cäär juɔc ɛna. Bor cäär juɔc ɛna. Kɛ ti puɔ̱ny lual wi̱i̱ ga̱a̱c cä waŋ nyi mac ti tuɔɔk ɣɔn da̱a̱n jɔak wecda. Kɛ ciɛ tɔɔdä tɔrɔ. Ciɛ tɔɔdä ni ga̱a̱c. Oh my God. Bor cäär. Bor cäär. Lɔw Nuäär. Ha. Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär ci kɛ na mal däm. Oh my God. Ɣän ci nɛn kä diɛ ŋän a kuany jɔɔc ni ci kɛ ɣɔɔ. Bi bä la thank you kɛ tin kɔn la la di. Ɔ lo̱ a bɛ rɛy. Bi ŋä jak kä, bi ŋä jak kum, bi ŋä la jak kum, bi ŋä jak kum kä US, bi ŋä jak bi yɛ yellow. Bek, jɛ bek, jɛ bek, jɛ bek. Kak bara lai. Ku mak. Ayo. Aŋa? Ɔ, lo̱ŋ ɛ bɛ rɛy. Oh my God. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ ni diaal tɔ̱ ti gui̱ tɔ̱ cia ben ni ŋuan mi naan tämɛ ca wä däär kä yɛn iri kɔn ti kä Africa. So thilɛ ŋa news kä thilɛ ŋa topic ba raar kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac. But ni celebration kɛ mi ci rɔ lat kä Jinub Sudan. Wur mi cɔal kɛ Bol Mel thil ram mi dee jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn dee campaign kä position ɛmɛ naan ca wee gua̱thni kɛ diaal kɔn tɛth thi̱n kä South Sudan tämɛ la wee nyuurä culɛ cu cärɛ kɛ nyandɔw. Okay. Ca guɔ̱r kɛ ca kä campaign kɛ guɔ̱r tɛ pay bä la kɛ gua̱n thu den. Ca woi, ca woi mäni wä di. Ca kä pon, ca kä la pin. Ca woi mäni wä di ra citizen kä South Sudan. Ca woi. Bol Mel ala wee jɛn cɛ loc ni kä maci. Tämɛ jälɛ jɛ la wee wi̱cɛ mɛ ciɛ kɛ ŋɛt kɛ lɔŋ a go̱r ni gua̱n bɛ wä nyuur bɛ wä te thi̱n kɛ jɛ. Wee gua̱a̱r. Ɛ mi gɔaa lɔŋ. Jɛn mɔ yɛ celebration. And then ŋäc jɛ nyandɔw tɛkɛ mi ca lar kä ruac Kuɔth kä tɛkɛ mi ca lar bä. Ɛ Nuääri di lar ruac naath ɛ ɣöö ca wee mi wur kɔran. Tëë mi wur kɔr. Wur in di̱i̱t in daan mi la jiäk ɛ lɔcdä kɛ Nuäär te kɔn lo̱k kɛ Riek Machar. Ɣöö Riek Machar. Ɣän la thiec ɛ Kuoth Nhial i̱ ti Riek Machar ɛ thany ɛ South Sudan. I̱ bi na ben la South Sudan ɛ bä raar kä ŋi̱th ɛn ɛmɛ. Cä wee ti Riek Machar ɛmɛ. Cakɔ thany i̱ ji̱n Kuoth Nhial kɛ riɛm. Amen. Cä kulɛ wee na mɛ lo̱k kɛ Riek Machar ɔ. Ca ɣa̱c ɣöö kɛɛliw ca cu lo̱k. Kä Riek Machar kenɛ puɔ̱ny nɛn ti kɔn tekɛ ɣa̱c ɣöö kenɛ kärɔɔk kɛ guɔ̱pdɛ. Ŋot kɛ kɛ Nuääri. Lo̱k kɛ kɛ. Tëëkɛ Baibol mi lat jɛ kä bo̱ŋ i̱. A ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. Cɛ wee tëëk gua̱a̱th ɣöö dee duɔ̱ɔ̱rɛ. Kä tëëkɛ gua̱a̱th kɛ köcdɛ. Cɛ wee tëëk gua̱a̱th jɛ dhä lo̱ac kɛ gua̱a̱th jɛ dhä lo̱ac. Riek Machar cieŋ bɛ tekä ti jɛn a walɛ kä ca Bol Mel. Bol Mel kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Bɔrɔn Bol kɛ Bɔrɔn Bol. Wut mi cɔal Riek Machar ɛ gua̱n. Bɔrɔn ŋuɔ̱n ba thop la bonus ba bonus. Ba la dhiadɛ. Ɛ gua̱n. Bol Bɔrɔn liŋ nɛy ba thop la dhiadɛ. Ala wä ŋä la guɛc jɛ Bol Bɔrɔn dee jɛ lueet dee jiök gar marä. Wur di̱t mɛ guur. Ala wä cäŋ jiäk ɛ cu jɛ cua lat inɔnɔ kä social media. Riek Machar. Kɛ nɛy te ci struggle ɛlɔ̱ŋ kä South kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n kä Sudan. Jäl nɛy dɔɔr kɛ jɛ kɛɛl i̱ wal kɛ gua̱a̱ra kɛɛl gua̱a̱ra ɛ dee män mɛ yi gua̱a̱r wä muun ɛmɛ. Thilɛ mi jɛ jiäk kä South Sudan ɛ cäŋ ɛ nak ɛ ga̱a̱c tut. Ci nɛy wänɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p wec cɔal i̱ kɔndɛ yɛ kɛ yɛn nyaruac. Ci wänɛ kɛ deni kɛ yɛ kambo. Gua̱n i̱ gaan cukɛ kulɛ wä kɛ rɛ. Cua ga̱a̱c tut wänä. Mëë yiath kɛ jɛ piny a kan bil pa̱a̱m ni yiath piny wänä nɛy ti cop jɛ ndaarɛw ti dhol i̱ lɔɔk kä rɔ̱ɔ̱kiɛ. Thilɛ Gaa-jiök ti ŋuan thi̱n män mɛ i̱ dhol Gaa-jiök ben thi̱n dee wun cɔal tɛ luath thi̱n dee wun cɔal thɔw lim dhuɔ̱ɔ̱t tɛ thi̱n. Kɛ tia yaŋ kɛ wun cɔal i̱ cay dɛɛŋ mi la liŋ i̱ jɛ. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ kɛnɛ tɛ yiath kɛ yi̱ teŋ piny. Ala ɣä te ni nɛy kɛ duel juaani nɛ la wi̱c thok raar thok ŋän thok. Mɛ mëë ca bil pa̱a̱m bi yiath piny ci bi ja̱a̱ŋ ku ben kɛ ben i̱ di̱i̱t ben diɛn. Cua bä ka̱m ni kɛ kuäär i̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. I don't think nɔmɔ ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛ pa̱r wec wi̱i̱diɛ. Riek Machar ala ɣöö ŋa̱c ɛ puɔ̱nydɛ mëë te na dɔɔr bat cä bi nyɔn. Kɛ jɛ kä New York wanɛ mɛ ci nɛy wä thi̱n ni kä New York gɛr kɛ ni thurbilä. Cuɛ wä kɛ nɛy kä mɛny. Wa lor kɛ thurbilä cua luɔc wi̱i̱ riɛy nhiali kä mi cua li Boston kɛ thurbilä. Ɣän cua i̱ wä käm rɛy thurbil mëë i̱ duɔl däk piny kä New York. Ci wä kuäär malä cuarɛ ŋä leny piny kɛ jɛ cua i̱ wä bom rɛy ram. Nɛy wä take a picture. Ci wut nup ŋä ben jiö. Ji̱n famous. Ca i̱ wä thur kɛɛl kɛ kuäär. Ci wä a kuäärä. A kuäärä. Nɛ thuɔr kɛ kɛ. Ɣän ciɛn a kua piël lä riek i̱ tɛm mi dee yɛ näk kä thiec ji̱n nyandɔ. Amen. But tin kɔn a la la kɔw kä kɛ ji̱. Cäŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk ɛ kɔt. Kɔt ɔn ben bɛ raar. Raan ɛŋu kuɛl wä dɔl iŋuën ram i̱ ci te päth bä kɛl wä ti jɛ. Kui̱ jɛ. Ɛnɔmɔ ɛ jealousy, ɛ jealousy kɛ jɛn ɛ. Kɛn ca ŋa̱c ɛmɛ lat kɛ ɣöö jɛn ciɛ mi thuɔ̱k kä mäni mɛ kua support ɛ kɛn kua support ɛ kuɛn. Kui̱ jɛ kɔn bɛ nyuɔ̱th mi cɛ ni nyät puɔ̱p ma kuëë cua kulɛ ben kä video cua ben wee Bol Bärɔn ɛ. Ɛn in dɔr Riek Machar ɛ kui̱ yɛ ca nyɛ ni yɛ. Cɛ jɛ ca nyɛ ni yɛ. Kɛ ŋäc yan kɛ jɛ. A ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ nyɛ wec gua̱a̱r la ɣöö Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö wec Nuäärä. Ɛ ɣöö wuri kɔn Nuäärä jɛn cop in gua̱a̱ nyuuri thi̱n. Ca i̱ puɔth ɛ wec guur. Ɛ wi̱el kɔrɛ ci nin kɛɛl kɛ gaatku ci wä niɛn wanɛ walɛ wi̱i̱ ruac dɔɔr wi̱i̱ nikä. Te mɛ Kuoth wec guur. Ji̱ nɔn ci nyuur gua̱a̱ mi thilɛ ram mi dual kɛ ji̱ te mɛ. Haleluya. Amen. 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 Keni niɛn jɔr mɛ nyɔk kut dan ku te mɛ ruac ji̱ däär ni wi̱dun ɛ ci ji̱ dhɛl Kuoth Nhial ciɛ kiɛ wi̱dun ɛ kɛnɛ wec guur ɛ kap i̱ däär. Amen. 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 Thank you so much, Mama. Thank you so much. Ɛ jɛn i̱ ca lar. Ci kuäär Kuoth ɛ lar cɛ wee cuarɛ jɛ mi cɛ wec kan. Wa cuarɛ jɛ dɔl kä cuarɛ jɛ tëëdi. Lakin we have to come out ɛ banɛ lar hallelujah. Because min ci rɔɔdɛ lat kä South Sudan thil ram mi ŋäth jɛ dee ram pɛn. Kɛn ca kä pal wei kɛn ɛ gua̱n thut dee ca na kɛn ca kä guiy nɛy diaal ci na nyuur jɛ wei. Jinubin diaal cikɛ nyuur jɛ wei. Walɛ ci gak jɛ tuɔɔk. Kä gak jɛ tuɔɔk. Tuɔɔk kä Kuoth cɛ tuɔɔk kä raan. Ala wä jɛn ɛnɛ mɛ duŋ mi thil ɣɔn te mɛ wec ca dɛr dee nɛy diaal bɛ raar ca biɛl kä bi na rɔ dhil bɛ raar. Bi na raw thi̱n. Kɛ Bol Mel. Cieŋ ni mi thil amal i̱ wen ni South Sudan cɛ bɛ thɔny piny. Nya Yual Wal, Nya Juɔŋ, Nya Yual cɛ jiɛɛn i̱ cɔwdɛ yɛ tem ci kɛ jiɛɛn. Kɛ wec kɛ jiääk run cɔwdɛ dhol Bentiɛw. Mi wä run jɛ kɔt kɛ run waŋ cɛ cop kä Nairobi cɛ ŋä jiɛ ma cɛ wee wee jiɛkɛ. Cɛ wee ɛ dibap rɛy wee, dibap rɛy wee cɛ wee thäl päthiaŋ cɛ la̱th ni ka̱kɛ ni. Cɛ wee yɛ rɔɔd duruɛth wee ka̱kɛ ni thiaŋ. La wee cɛ ko̱r ŋok cɛ wee wee South Sudan a ku wä gua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ. Maybe in the name of wee gua̱a̱r gurɛ mɛ mi cɛ tɛt däär, mi cɛ tɛt däär. Ɛ jɛn ɛ pay dɔl ɛ cieŋ wee a kɛnɛ, cieŋ wee a kɛnɛ, cieŋ ro̱d. Riɛk kɛ cikɛ cuŋ gua̱a̱r kɛ moc dɔ̱k kɛ wi̱c kɛ lɛt kɛ ley bä jɛn. Ɛ wa yɛ a duut rɔɔdɛ bar, a duut ɛ wa yɛ rɔ bar cɛ wä Nairobi. Cu lɛ diɛɛr thi̱n ɛmɛ walɛ cɛ rɔ bar walɛ tɛɛri cuanɛ lɛ cum ni thi̱n a ku tin yɛn gua̱a̱r kuɛɛr a bar thi̱n yɛn la̱tdan. Bi kɔn kɛ ɣöö ci lɛt bɛ raan puɔ̱ny nɛ lɛt ɛ tämɛ ja̱a̱r rɛy duel mi wä kän cɛ duel wuth ɛ wäri. Ɛ bɛ na wä cam ni kä POC kä thilɛ kɔn riɛw thi̱n. So Bol Mel ŋäc ni nɔŋ ɣän nɔ. Puɔthɔ in cɛ na wä tɔ̱w thi̱n derɛ luɔt ɛ wä ca wee go̱r go̱r kiɛɛr ɛ wä bɛ nɛɛkɛ kɔn ŋa̱c kɛnɛ nɛ Bol Mel. Cɛ kɔn gɔrä nɛ kɛn digri tɛ nɛn kɔn gɔrä nɛ kiɛɛr ɛnɛn pɛlɛ leny nɛ diaal pɛl wur nana lar ji̱ lɛt ɛ dan. Lɛt ɛ la li̱w buɔ̱ɔ̱r. Ala wä pɛlɛ. Attitude ti, attitude ti ka raŋ ni nɛ. Duel kɔn puɔn ɛn tämɛ rɛn nyɛ kɛ kueyn guatɛ rɛn nyɛ kɛ thi̱n rɛn nyɛ kɛ dan jalap dan ɛn do̱l kueyn guatɛ thi̱n. Ala wä jɛn bɛ nyamat kɔɔr bup bɛ wä luk. Ala ji̱n i̱ gɔaa ɛn tämɛ nɛy diaal tekɛ cuŋ cuŋ nyɛ wec gua̱a̱r nyuur nanɛ ni wä cɛ lɛ ruac thi̱n. IO viva. IO viva. IO viva. IO viva. Wa ŋäri jɛn yɛ baba. Dɔ̱ŋ bi nɛy dɔ̱k kɛ kiɛl bɛ rɛy. Wec gua̱ndan bä, wec gua̱ndan ɛ tɔŋdan bä ŋäni kiɛ ca kɔn ɛ tuuni. Tɛkɛ tɔŋ ti nä rɔɔdiɛ. Ca kɔn ɛ tuuni nɛ ŋäni kiɛ nɛ. Kuoth Nhial gɔaa. Kuoth Nhial, Kuoth Nhial. Bye. Bye bye. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ bɛ rɛy. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, ca wä däär kä nɛy ti te kä Africa. Banɛ wä tɔɔy. So ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɛ ŋa news ci nɔŋ a raar ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛmɛ latdä. Muruni ni ɣöö ba raar kɛ latest kä lɔc kä Kuoth Nhial. Kɛ min cɛ lat kɔn nɛmɛ lat ɛ Kuoth ciɛ lat raan. Ɣöö dee wä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel. Ɛ guiy ɛ ɣöö jɛn mi cɛ li̱w. Derɛ wä rɛy kɔ̱kä. Kä dee Bol Mel derɛ duɔth ɣöö dee kɛ lɛ däk piny ɛ walɛ thilɛ ram mi ŋäcɛ. Bol Mel ɛ tämɛ ca pa̱r raar. Wi̱cɛ mi nanɛ tekɛ wuɔ̱thdan diɔ̱k. Dee ka̱m wuɔ̱th nɛn da̱ŋ bäkɛl. Ja guru ni jɛ rɛy duel mi ca̱rä dee cɔŋ ni nuɔ̱th thilɛ nuɔ̱th. Cɛ cuɔl ɛ cu cär ni kɛ nyandɔw. Ca bi lak cär ni kɛ nyandɔw. Jɛn bɛ ŋa̱ raan nɔmɔ aleluya. Jɛn bɛ ŋa̱ raan nɔmɔ aleluya. IO viva. IO viva. South Sudan viva. Thank you so much. Kuɛ niɛn mal banɛ lɛ jiɛrun. Banɛ jiɛrun gua̱n news. Guɛyɛ rɔɔdun bɛ yɛn ɛ kɔn rɛy wec kä South Sudan. Wee jɛ ciɛ marä ni Ugandese. Ka thar wec in gua̱a̱r nan nɛy tin kɔn ɛ cɛ ka̱m wec. Ka thar wec in gua̱a̱r nan dɔ̱ŋ dee kɛn wee lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Muloni ɣöö guɛyɛ gua̱a̱ yɛn ɛ diaal kɔn te rɛy wec kä Jinub Sudan. Tiɛɛdɛ jäl kun. Kä bä Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Mi wee dɔw wä yɔt bɛ yɔt Salva Kiir bikɛ lɛ rom kɛ na Salva Kiir. Ciɛ la danɛ nɔ. Ŋäni thank you so much. Good night, good day, good evening. Nɛy diaal kɔn ci ben kɛ tha̱a̱ŋ diaal go̱o̱r ban jiɛrun. Bye. Celebration Bol Mel.